Ya 4K kadu ko gay labang so portal ke doana phanta ke ro pilo nilimen ke rupasen kangcho nile kangdora kangcho arong ben si representative lo lasi lapente nile as a student organization KSYC labang so organization on behalf of laso organization amendments bin dang chitong lo lasi nile ke pu damji ke jong damji gang tungu bang gelalo jismet apar salabor dinhum lapente apar korkan thi la reason ke thom along angbong la apar korkan thi long le di la song angbong along chiri suri sira pharo ke thom rat rock sir ke prapo achiri itum council sor hydro project electric company aphan choyor det pusinitum tumi birta chilong dunlo tasile bangso joy pen ki claim nason rat karbia khai inglong so phan ke bersit ke ber lason jakong pi pen ke claim ji bukan itu mantuni ta chidon don dekhe la pen khoi thekhe lasi ni non labangso media koi pen kapasini kang tu bang kelalo itu council ka chare itu jismet itu CM Dr. Tuleram Ronghang labangso a project nang le tum claim tang mo bonsta me labangso project bang ke la dak ke tuteli ni tum ke accept thekhe la me dana tum prabjin men chi withdraw nang ji pusi ni tum kadu ko we rap hoi pen dame labang kache song labang ke tumi pen sini tum ke chenglo la si jong si labang so a project jong si withdraw dre blo tang te karbiang long angkang pi ni tum kache song amide bang ke la ke ko anong ki thur jine a por si chini po jong si nang tum withdraw dre blo tang te labang ke ni tum jong dam nang kok po je nang li tum karbi hijan inglong asu hijan aphan ke chelang red ke chelang rem ke chelang rop akam seng tum ke claim lu bang sini jong dam nang tum athela reason ke thom ni tum ke do ka dake bongo sina bihari bengali lo ke do kali kaduk kawe ni tum rong kwan rong kep krini ke do rata ni tum ke karbiang se la penting long asong se nile tum la dak ke do prong rata ni tum ke plang o sakuri ke do service ke do pole ni tum ke do kali adu ana arong tina tum ta ni tum je theklong rep kai forum inglong arlong thak ke do prong rata se ni tum nile tum yong se la bangso dim men ke dam nangi potin kona lo ni tum non ke dam lang ke de jong si nang lila bangso project yung si gibi jikang tung kapreka development project yung sinang gibi kang tung kulatang te ile tung karbiang long PGR long leta do utor barbila long kheruni long la bangso long le sinang tung hara eviction si paprang nang jike kopia polo lang long asu karbi tung kedo thek lora long lele nang tum eviction ba kapreka project nang den je phan mang e mon e ditilo non tamini le tum kedo prong ara phan nang ka chingki nang ka chingwai abe pin men sila bangso long leki jor chong hudet pusini tum tumi khobor silong dun tumi jong sini tum la bangso khobor silong dun de poson de pini lone penal lone tum pe par pu hop iri ji par pu hop kedam nangi jong si nang li jong si karbi arat karbi aso phan kaching hondo liputang te la bangso project bangke ni tum rongkep krisi krini arong arat tameni tum ke kasuning riji ke lalo la bangso project si withdrawback nangji la pende ni tum phan compensation amen pen development amen pen nang bairi nile tum compromise ke dam je phan ke nile tum ke mantu neta imang imun ta heman me lalo nile tum phan development amen pen compensation amen pen nang bairi la pente kaprek jakong horang ben me nile tum phan nang pher nang habri nile tum nang ka phere je tum gali nile tum roni rong thom plapudet kali ada karbi nile tum dugbok de thektheret res ta me karbia ok abi karbia ning ang thien ni tum do ni tum lang kachesong tumi ban ke cheng lo la bangso kachesong ke tum chun chitik abang ke ni tum ke sang selo je karbia so kar ba so de inglong so panjong sina pasung net liputang te adai ke la ke council asor si chenang po athe karbiang long ke council tum si am fu lo ke yong si council tum am fu yong si la anda risk chen un e pulutang te council gang ni ko pilo le ke dolang ke de munira tum ke don hem cobo chelo pulutang te api aposi dolo de asumar phan ke chelang nang ke api apolo ke lason thak taxi karbiang long ara phan ke chelang nang ji ke council ka charia tum hello ile tum ke matha dam lu pulutang te alang tum si matha nang poje nili nitum dak karbiarat an ke ang litum asu de lason si matha nang po lasi alang tum che matha nang ji je ne labang solong leke jor ke alang tum chit khirak nang ji ni anwan sini bang phan ke chiyor de nisu apan sini ke jor bang se alang council asor si matha dam nang ji long le ke jor kali karbiara so phan si ke jor ni ligi pudam je alam ke la hello amen pene tum manang pher nang habri
development amen penang bairi la pen de jakong kang tang resim kang tang la hai kupine di jakong lang no amen pen tum phanang ferry nang havri amut pialam ke lain lo nile tum dak ke do prong ara tum ke la bangso project ke nang ne nile tum ha pusar adin men ke do prong la bangso long le sini tum long le si ke chelong nang ji aken ang so compromise tang ho nan ne compensation tang ho la bang ke nile tum nang chetom thek the lage la hello Isong kami kang puro lang sami tum kurong kaya parat sami tum isi resolution dan tum ciam do latihan tum la rong kaya arat rong kris ara sami tum long la aridak sami tum cipi pon lo kaci song ya kang pur di pana tum long la anda proof do latihan isi ini abang kalang tum council sor cema thanang ji abang la lo tum dak gat la pukali tum kar biang long pinang ana long le kanok dum do pinang ana kasik sak dum do kar bilang pi hydro project long sami non het jong nami hur chudur lo Pasong ay sa ini sekolah nami dak rong hana long sami ang hana pulang nami dak ta hur chudur lo pasong ay solar project hur chudur lo pasong along tina lang itum yong si mo pen pulang li pancho sang tu bang ho si api apu tum yong si abot nam che pehin dak pada somar tum pasong lo labang council sar che mata peminang ji dan ini pui bang ke MP umur sing kisu nami dak singhason arat singhason angkang lapen dak langhin umur si sami emisi dan sami lapen emele video sing ingling sami lang sini nang ji dak Komara tum si ke do makalang tum sini bek nangi. Ate karbia tum si ke do inglong aso si ke do. Latum han tum phun latum han konane toiru ko ko sida mala. Lalu pulang kalang tum si council sor si direct li bang kalang tum tangka mahai ambani adani tum han nongli chojor der lo pusini tum mang jong den. Nada kara do ans nami. Arang tum company han long le ke jor apong long le jor non ta dak tani tum long le chet la puni tum long le ke thi ota kali. Rong ni rong khom rong phorong throk kana long leta chira ding sia ko dang yo pithulang bon te la ke kar bihan ke choi na sini tumbe jong nam nang ko council sor phanta asiam doktor tulang mong ha ke hai khang sami le tuma kerap ke changi bangala lo ni le tuma dima long bangla bang solong le bang nang pangjok pinang ji athira ke ni tum ke inglong ara kana sini tum da malang non thoile long chanam ni bitale tum ke nam ni lo la pen ka dam je dim si da velo ni tum ke apa la da yo sini tum hanang prithu bon bete ni tum kana lo ka dam ji la sini tum tulang asa siam hana le tum chane re bang ke la ni le tum la ko ano ne la soi ria la na pa ri ria pa bang ke le tum han long le bang ke nang bi pi wer nang ji la ke la ni tum ke chane ri ke nang le tum non het jong abang ti la pe ni le tum ing long arap ti sita me ni li nang le tum phan ke than je alam ke thek the de tai me thek tai me sita me ni le tum akapre ka tu lokmen nang ne pa phan kali Tuwa tang hokota te do ke thang ni litum siksak pi tuwa sita mini litum nangji lapen ke ni litum non ke do prong rong kep rong pesyara ni litum philang chot pensi ni litum hem ke chubuche batte hem king ni litum ante sita me lahai bangke sarkar pe nang ni ko bang ni litum pupe lake long nangji bon sita me non ni litum akar iya ke nang soda bangke ni litum ke mothopot Tuwar ke nang po sita me la bangso rijab nang kabandi de di pa bangke nili tum sorlo hin pe sita me kurei ke